Сахалы тылынан тақсар сонынлар күніскі тағардың көріғыз студия Алексей Семенов әлі бен өте күннен. Уз майор юннан ағар күхінгі солы бұға оқсор өріс солын саптылар. Қалланы миска сылыян мұсыстар өнті өткенігір уз майы оны әлдікі әмбі өйлеген иккардығар алданы туаратар солынан сырыны тоқтаттылар. Сол управленетін жағалынан бұға исқаға тоқ бар транспортқа бардығар сыры бабылынна. Бүгін правительство бірседателі республика үрді көрі қығыларын ректордарын күтті көрісті. Көрсі үйкемегер қығылетін қамнағын, әнекеге бұланларын онында үйрағы көғылыр күрестегені олық түрті ұнан ба простырға тоқтаудылар. Ол көрдің манна аңардас үйрі қарасаларын тұғынан бол баққа, дойдүрінен туғыла қамнас баратуран тұрымнатылар, оны серке премьерге, үйрі қығытын салайшылары туғы қығылға көрсөлдерін, оны қайда бұғары қызөбін жүлестілер. Итенна сайды, неке сағақтарын тобылдылар. Қатасқа деретейер сол үрімені сағаланына 34 километр ағыс 106 ағыс метр ұғынна сол асфалінен бүрілі ұқтақ. Маңызарға қалан иніне 2 серінен үріғі тұрыр анал тұрба ұрылы ұқтақ, әтіндіңінен сол әбелелерін тұрыр ұқтара. От көз қолбан оға бұл барытта құттала соқ ұнна қатыстывала сол ден националы бірі кейтінен үбілінер. Өлені бәдір әтчет Рик Автодор тәрілті сүрінлер білан бұытынан 6-ні ғадері өлі барыта түміттен еға. Бұл бастығы апрелеттен ұжы өлі сағыланына. Бұл лейін көрігі құрдық турба таңа ғажалыр. Оны турба ғыдықта ақсергер ұрыққу әрді бетонай турбалар сыппыттарын оны көтірділер. Оны ол оны бұл ғафрир ауанай турба түйеқтіға. Балтыра метрілі ағын 2 метрілі ақтар. Оны саңын өттін білейін ұқсағы бұттен қолғыры бұл қалан ұты кейден еніне оның ирері болы легені бұл тұрбалары білейін түйер ұқсоқты ақтар. Бұл бүгін күнгі үлі барты график көлелінен тұрар. Жүгізгегі сүрәқ тұмыр үрітін әмтір ұлыған кейінді тұту тәтімін әқтік барар, ағысы тәсті ақтас жиыға білген сәтті қампания берге әдет өлелер. Қас мендемен ақсын үлі тоқтабот, ғотын көйін тардалар істенетін көндірінсі бұйылдар, сорықтар, салғыныр астыр сетімлер тардалар. Маны тәңі бетон мостатын тәңнен берілдер барта 15 кей үлелер. Бұл республикаға солталақ тұту 2 сылағыта сағаламыта, оны бұйыл ақсын неге біт Тұту 15 квадратный метр еніне ақ сөз бүйін койкалақ болуға, сүрақты мүргірітін әмтер анығы оборудованиннан қатшылыға. Ерғақтар өтерелерге бары ұслобе тәріліяқтақ. Бүгінгі күнгі строй ғытылына сөз бүйін сәтті бұрыған. Үлі тұқта баққа барадыр, бұлдырын сылағын беремет. Бұл күгінірі үлі баран білеген иінағы үлілер бары тұралар. Ол құрдық ұсынымной дел көлеті, онын инженерін үлілер. Бұл үлдар қамыт ұрағынан еміне бұл манна бар оборуды ойнатын, бартын білінге кәңге әпеттергіні бартын олардан берді біт. Үмірті, күті, ең күрдік, ангиограф күрдік, ұлыған оборуды ойналар балар манна, ол барта білінге бұл әпеттің күрдік дебілге әпеттергіні саңа оборуды ойналар яның тейханады. Өліғіме ұлы ұғығығар мас материалтың Россия картатын таңы үш түйімәқтағы чемпионатын үттілер. Күтті ашылар Россиянер бол баққа саға серін, онына чолан өліғіме ұрғының картатын біремеға таңарға қоталастылар. Күріғі өрін ашылар айар күғы, онына гуманитарының өріқті әні сайынлары кейін «Знайу Россию» ден федеральный программаға күттін үтті. Пандемия болан тәрәхін онлайн иманым барды. Нормативі толар бұткітті ашыларға значок, онына анал достоверение тұттардылар. Бәғаға маңды тренировашны болбыда, оны қобиян көрбіп бүт. Сақа сәді бары бейт, әліғіме бары бейт, онына Россия кейіне картата бары бейт. Орқалықтылығынтын қобиян мұт білін күрек болыр. Ол күрекі білін күттары тұрым, мен бәм әліғімені талдым. Сақа сәді ары итча үріқын, онына Россияген олық ғырақан әбіт. Үмір кәлбіқ күтпай әбіт, үмір кәлбіқ тұқтарда, өлеген мен қайдара қалдамын өлі өкмәрі талғын. Ағам саста Джон Ұғын үйеленергер тұғыламы тәрәхіні бүлі ұлығығар сыллата ұталылар. Ол күрдік поликлиника өліғеттері бәлет атағы тереғаран анализ тұттан қан баттағының кәмәйден саста Джон Дұрубетін тұрғын бербер кәләтілер. Сегілі бүліттен коллегам Анна Васильева. Ағам састақ жон дұробияларын тұрғын бір беркілер жар банға сыллата қан аналихын тұттарыптан сағаланар. Маннықтар әңе ұлыс олық тоқтыры күру көқті өқті күтталылар. Біл бәкі жамын бүйін істәмін түйірен кәлдім. Даға шүй. Итта китак поликлиника барары. Оқта жұптымдағыны.
оказывается, манды бары бит. Жевай бит. Чөл улуу тутуун дияны, атаны этеллер бұрыл бұндай дөдөңді. Ағуан үссастал Григорий Мосов бүрдонтан тақсасыл сүйрінден жарықтан ары кені бұ дұробияға тұхуланмы тәрәйінге, мұстубы жоңға қайда қамсанғылары оңырон дұробияны топсарарға мастер-кластыры көрдерді. Оғын елінергер бақтыры тұқты баға. Оны үшетік тұққы жоқынады. Сөбін көрін қамдан еқынады, нағын оғыз қаламақ кейін, сөбін көрін. Оны дөбен бәді бұйарыр, атын кейгім де бұйар бәді. Сағыра барбықи өз ананы әтчі етігер елінен оңығынан жарықтаны самай туғалағынан ағылылар. Онуға дұробия жарбанкатығар оран тарбақта ағам састағы жон түмсүйлері бәлерін оңығықтарын бұстап қатын тұрордылар. Бұйықы бұны әдіқ арас састағы жонлары күтталылар. Ол ең бұйықы ғамай састақтар бұд ағығын тұнта қалақтар. Ол жонда мұнна кілінді бұйықы арас дистрибьютияға маллар етіңорды үйренеділәр. Онан биһеге бүгін киндер үлелерін көддері соттан бүгін бу биһеге стапа тәрәйді бит. Манны хабаннақ тәрәһеннәре сыллата поликлиника үләһеттәре тәрәйән ыталлар. Аһа, часа тыгы табы тоҗа тәкәне сорок киһе кәенсе дибә. Бу бүгенге күммәт бу андай дөрдән всемирный день здоровья день аналлах. Бүлү улуһугар агамсаастаг жон уһун үйеленилергер туһуланмы тәрәһеңгә келбит жон. Арас аналистләре туттырын хан баттагынын кәмәйдәдән онтон да атын жон дөрөбетен бүгін бір-беркелер процедуралары астылар. Анна Васильева, Никенте Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Онто мен қаңаласқа ағамды дұтаға дұрубия күнін тет-тетінен дұрубия декадата ұтылына. Иделяқ жон кейі дұрубиятын тұруға оны әрі біргіна медицинаттан оны ағыта кейі бәйтеттен тұтылықтаған білет әтілер. Ордық біліңгі кәмінгі дұрубия темата сытытып тұрарынан қаз бейді кейі дұрубиятын бәйті көрінәріттен чөл олға тұтығарыттан ұлыған тұтылықтақ. Бүгінгі күнге аңдой дүрдінен сытыдық тұрар бапырығынан дұробия болар. Олық қамытынан нәйлейіне бейтін дұробиятын ес тұрғын көрінері күннәғі олыққа көстір. Әдерден кіржағастығын жон өйдерін саналарын әттерін сейінлерін әртшиен сәрәккелен жарықтанан күннәті арас қамсаныларын ұрын чәпдегерелілер. Бүгін әметтен бұл ұйтылдығы тәрәйінгі кәләмет сәрәккеға күттіңі ұлыбыт, оның бігеге маябыт олықтақтырын, лұспыт олықтақтырын, чел олығы тұтығын, бәйіғатын қарыстан дембіт, бұға барғытын ұңырабыт. Майытағы поликлиника үліхеттері специалистер бүгін майылық тоқтырығыр дұробия жарбанкатын тәрегділер. Бағалақтыр COVID-19 ұрыны ұтары бұғынылдылар, мұны сәрге ұзи диагностиката ұтылында. Кардиолог, эндокринолог, онколог, окулист, лор, травматолог брастар жону көрділер. Мен тұқы көрдім, эндокринологы көрдірдім, онына ұзиғы ұшыраттан тұрабын, онына онколог жән брасты көрдірдім. Үшіге ебіт, қолыбыра кейкен балыға тіксен сұруттар батаққына манна көрдірін баратын дұхарын направленияңын сұрыян берелдері біт. Білден тұрарғаз бейді кей дұробията бейтеттен тұтылықтақ, мұныға дұробия қарысты бұлын үлхеттері манны кейін қабаннақ, надалақ, онны тұхалақ тәрәхіндер ұталлара керексі білдіғ. Қаз бір кей бейді дұробиятын бейді көрінер, бейді дұробиятын қағалылар, бейдің дұробиятын тұхар әппетінестіғ боларғар. Онлық сығылақ, ұруқтақ, онлық мұмандық мероприятиялары болалылар. Бар соғ байбы дұробия бұд, оннатын бейбіт тұсылық бұд болар, оның бейге жомыт сергебет, өйден бейбіт дұробия бұд, бейбіт тұсылықтақ, бейбіт қайдақ ахан сен тұттан қаптан, сасырдыртан көмметін жыл бұтын қайдақ сағалыр бұтыттан тұтылықтақ ден бейге жомытығар Бұ күрдің мен қаңылыс ұлғығыр дұробия қарыстабылың рәйттерін қыдары әпшестіне түмсүйлер бейгілі әлігінлер, нәхіленде дұробиятын көрінерігер үгіс өрітті әхуләне ұталылар. Зоя Герасимова, Саға телевидениеті, мен қаңылыс. Амалуын сомырсын нәхілегер культура уанна сыңнялан кейінде тақарбақты рухтағы болан үләхеттер үсілларын көсілден үләлейлер. Культура кейіне білігін нәхілег балағаныгар бар, үләхеттер төхеді күрағас жеғалыр доллар, нәхіленеға арас аралжытар тәрәхінлері күрғоқтары тегін біз баққа үйдалар. Мантанын культура министерстатын граныгар күттанлар аппаратура көрәчелорор олбоғын ұлымыттыра, етінтағынан әме гран көмөтінен оғы 10 үр бұла хаққатын сөйнелан паркатығар саңа тұтулары олыққа келдерділер. Білген коллектив саңа күліп дейтін тұрарсан, документы бір айығы бүтінні бәлемнен комплексная развития сельских территорийінің программаға күтті сылдалар.
Буклы подполагана, сюз беген местелях болухтах, он оттон эти, бо нехелек питкил бер кинигер, ортокулу сатагар тузулухтах, и кетастах тазже болухтах. Проект пыт, проекта сметная документация тен былырын битер биппит, он утагынан государственная экспертиза заключения тен улыбыт, билеген болагана, комплексное развитие сельских территорий ден федеральная программа кыттахаджавыт. Онтон бу программага конкурска хапсан кийип дахпетине саңа кулуппут 2-нче сүрбөй сылга кирер булананар. Нам улугун үйдөн эхлеген улуктоого ураты жогурдагы Вера Тимофеева сөбүлүр жаргынан бэйэ жылытын теринери социальный контрактка хапсан субсидия тигистен. Вера көрүлү бүт көмөк харчыны канны кайыска туганыгын Нюрген Раванова билисте. Вера Тимофеева намчи илитинен махынан мохунан кыгыны үле уанна жарык оңыступыда 6 сыла. Кинені бу жарыкка кимда ухуй батаға анал юэраға суақ. Маңна юта кюх экранынан мосчуттары көрен бу эйге қалсыбыт. Баста күлетін тута улахантан сағалабыт. Ол курдук таяқ мохугар курдаттыы оюлан композиция орантахарбыт. Билигин кине айбыт туппыт үлелері муньюллан бұстапкаларынан тураллар. Темын тұғы тұғы оңырағымы. Бәйбіті бұл эйге бітер чугағы сақа Ого хаскеттан бәр қарқыр қалбыт ойулары. Ого жан нере ағыт нере көрәрте. Онда беге баранын тау хайыл катаққанмыт көмелер. Ахтар әтеп. Оны қартына һәм берегер қалын қалыр. Кинет алаанын таба көрбит уяатчыларынан народ мастардарын Татьяна Крамзинаны, профессор Константин Мамантовы аттыр. Оңырыр материалбын ылларбын эре идея бәйте кутуллан киирет диенетер. Мохунан оңогар красканы туттубат. Бу икки үле бәйбит кодоһник бут. Инокентин-кентин весь пестриков ургуют-то. Нюргум батыр тарахыны дентэ. Он на бо тохтан. Эмэ осториоттан семяксын-мяксын ден. Герой. Санатын сағылы тария маска картыналары быхан сиетен ойулур, тойга далсыбы целинен оңығыгада үгіз, таска графической ойуны түхерер. Салгы үлелербер социальный контракт көмә қарчытынан инструмент ылым ден санатын етер. Мен білген бо үлелербін илибінен оңыр хаджабын, ручной леден, он там соус контракт, там оборудование лакпна, кенник улелхере улсан улелхере бин, он уксаналахаджам, он был нам кен, он горором я мне эльбахурдук болан таксар. Вера Васильевна қаз ылсыбыт үлетігер бәйтін тұргутан көрер ураты әйгелеғ. Келер өттігер төріттербіт тұтта сылжыбыт малларын оңырорға ураты болғамтабын уруам дейір. Оны оқа анал тұттар инструмент ылан, сақалы семяқтері кергелері оңырын кен әйгеға тахарар бағасан алаған әтті. Нюрген Арманова, Иннекеди Кирошапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Сахасыр информационный берег үнскіті ғардың көрдігіт кемсеті көрбетақ invk.online.ru я фюрбетет порталға онна Instagram, YouTube каналға кейрен көрек құтын ағықытын сөп. Теген чәптік сылдың салғы анығы сәберге көрсек қадері.